Kenapa? Keluar ya? Kenapa Mondi? Kenapa? Seneng nih. Biar main ya. Kita lihat kucing yang ke bawah ya. Ada kucing. Masih banyak kucing dia. Nah, kali mau main. Oh, mau main. Pinter. Mau kemana mainnya? Belalang. Cari jangkrik. Ada apa? Udah tudat. Yang Jojo ya. Ya. Ya udah. Pulang ya.